Palju see on? Kas me üldse oleme kunagi valmis? Ei, mitte kunagi. Osa 4, kõige parem kaaslane. Eelmises episoodis Pert võitis ära. Olete täiesti hullud, 6000 like on juba täis. Tõstame natuke latti, ärma liiga kaugel lähe. Paneme nüüd 7000 like ja me teeme 2 korda nädalas teile seda. Mis tähendab seda, et me oleme juuniga siis põhimõtteliselt valmis, nii et see on teie kõikide huvides. See on teie kõikide huvides. Ja vähemalt 30% teist, kes vaatavad, ei ole subscribitud, nii et nagu... Millega sa tegeled, kui sa ei ole subscribitud, siis palun mine alla, pane subscribe nup ja meie jätkame siis kõige parem kaaslane. Ära. Season 2, osa 4. Ma arvan, et kõige rohkem on üllatunud see, et me reaalselt peseme nõusid, me teeme süüa. Kas mäletad, kus olid, kui juhtusid järgmised sündmused? Estonia uppumine, 9.11 prungsjöö. See, mis on sündinud. Suurim turn off voodis. Hetero kaardimängud. Kas sa mäletad, kui naine leveneli? See on nii crazy, wow, slay. Estonia uppumine. Ise loomusta oma esimest suudus 3 sõnaga. Mis arvad, mitu neist on üldse suudanud? Mis arvad? Sass ei ole, Ingrid ei ole, Kelvin ei ole, Johanna ei ole, Koska ilmselt on Kevin, Sofi ma arvan, et on suudanud. Võiks, Tepo on, ma arvan. Tepo on ka. Kas on aga 3 on suudanud ja... Kas nagu kiss on nagu make out? Tatti panemine. Ma arvan nagu... Okei, oi juval! Kui musin suva, just tatti panemine. Musi on nii savi. Ja pole seda olnud. Ma ei olnud valmis. Ma ei saa 3 sõnaga. Suht jama oli. Ilmselgelt on jama, kui sa suudad oma kätt. Siis ongi jama. Mäletad koolis ja see vaata. Olime suhtes ja siis olime nagu, okei, see kuupäev juhtub see asi, see asi ja see asi. Jaa. Okei, next. 21. juuni. Mis juhtub? Ma tahan seksi. Parem kalendrisse kirja. Aga 32 juuni. 38 august. Ma tahan, et keegi võtaks suhu mult. Aga kurat. Ma ütleks, et ei taha meenutada. Liiga palju rummi. And that's coming from me. Seltskonnas tahad olla vaata mingi jõud. Mis sa teinud oled? Ma olen kõike teinud. Ei joo, mis su body count on? 25 000. Ma olen terve Eesti läbi mida sa ajad? Mul on terve. Seni on ta pigem end oma tuppa hoidnud ja suhelnud vaid üsna piiratud ringis. Ega see ongi see, et ka nendel ekstravertidel tuleb siuke äri, mis nad tahavad lihtsalt nagu, nad ei taha suures seltskonnas olla, et sealt. Exactly, jah. Mul ei ole nagu selles suhtes mingi probleem olla suures seltskonnas, et nagu mul ei ole telefoni, mille klaadid oma social kodareid. Nagu mul võib olla kasvõi 2 sekundit telefoni, siis ma olen nagu, aga hello, mimmod. Ja siis on nagu nii raske. Olet valmis, jah? Jah. Nii, ütle kõigi kohta midagi negatiivset, mis nad siin teevad. Sa liiga palju vingud. Jah, tõsi. Kelvin ei hoia tagasi, mulle meeldib. Sa vaata, sellises seltskonnas võib juhtuda vahel see, et sa kuidagi tõmmaki tagasi ja kui sa oledki natuke introvertne, siis sa ei suuda mingid asju välja öelda. Kelvin lihtsalt, ei, mul on pohvi, ma olen siin, ma ütlen nii. Koska vahepeal sa võiks natuke vait olla ja sa vingud liiga palju. Ja see on selles seltskonnas väga aus ka sellepärast, et siin võibolla on lootus, et keegi läheb paremaks peale seda. Sa ei küsi kunagi abiselt, et kõik ise kõigi siin tiimis ole. Sa ei räägi oma probleemidest. Midagi lindes. Okei, ma ei ole. See ei saa. Okei, see väga kõnekub. Ma ei! See on alati nii. See on alati nii. Keegi midagi üritab alustada. Ikka lõpuks on Pert see, kes toimetab asjaga. Pert! Nii, olet valmis, jah? Olen meeldiv, et Pert tuleb vaata suurde suppe sisse. Kogub ennast. Kuule, et olete valmis selleks, jah? Ma hakkan siin kas väga hästi minna või väga halvasti? Läskurst. Ma ei tea, et Tepo on nagu tuuri. Vahepeal lollitab. Ängib Koskaga negatiivne. Mina ei Perdi juurde. 1. Sul on nagu, okei, ma arvastan ka vajalda, aga sul on nagu mingi eriti hea, kui me tahta muga vajalda. Täiesti loogiline. Ja iga normaalne vend vaidleks. Yes, sir! Perisugune vend, kes nagu päriselt näeb vaeva seal, pingutab teiste eest palju rohkem, kui ta võibolla teeb pead. Siis tuleb keegi ikka ütleb, et miks sa nii aeglane oled? Mul on nii kaua tahtnud teha sporta, kui ma pole viitsinud seda teha. No asja ongi hea viitsimus. Jaa,
Sest kui sa ei viitsi, siis sa lihtsalt nagu ei saa ennast sundida ka vaata. Kui sa ei viitsi, siis sa saa ennast sundida või? Kas sa just ei käi vastupidi, et kui sa ei viitsi, siis ma sunnin ennast, et ma teeksin peaks, seda? Peaks rohkem tegema. Kui sa ei viitsi, aga sul on vaja, siis sa ilmselt ei tee. Aga lihtsalt ära sunni ennast, pole mõtet pingutada. Tavai. Meegikuru Kevin on kogu siin oldud aja jooksul tõusnud vara valges enne kukke. Kuid mitte selleks, et kukke või teisi pudulojusid talitada, pigem ikka ise ennast. Magab riietes ja prillidega või? Kes riietega magab tuu? Kevin. Ma ei ole kunagi aru saanud nendest inimest, kes pijamadega või mingi asjadega magavad. See on nii fucking ebamugav, ma lihtsalt ei suuda. Ma, jah, ütleme. See on ju, see on päeva parim osa, et ruilad jalast ja palja persega magama. Kevin hakkab ära minema. Ta kassis ära. Tuu, kus oleks OP lüüke, lihtsalt mingit venda ei ole enam. Ma ei tea, kartsu. Ma olen siit loomades suht puhka. Mina kui tegeleks nendega. See oleks see, et ma tekiks mingi no connection. Ja siis ma oleks juhkrat sulega, et kergem mitte midagi võtuda. Siis ma olen väga kõrge neist. See on jälle mingi uus asi, siis, mis me võiks tegelikult endaga kaasa võtta. Ehk siis, kui sa ei taha mitte millegist hoolida, siis lihtsalt ära nagu puutu ka. Ära mitte kunagi, mitte kellegiga kokku puutu. Ära loomadest hoolt kanna. Siis sul lihtsalt ei teki seda connectionit ja nii lihtne ongi. Mida kokapoist Teppo ütles esimesel päeval siia jõudes? Mulle räägiti, et mitte keegi siin ei oska süüa teha pesupestega mingit suksed asju. Siis ma olin mingi, et ma ei hakka ka nagu inimestele süüa tegema inimeste pesupesema. Ja siin ta nüüd on. Kulk käes ja päästab teisi juba mitmendat korda kindlast näljasurmast. Isegi peale lugeja mingi jäb, nad on täiesti annetud vennad kõik. Kus me meile moos on juurde olla? Ja. Mikä kalku tükka välja näeb muidu? Tule kalku näeb päris rõve välja, aga olge maasud, näeb väga rõve välja. Vaata teda. Näe vend on mingi tukk. Vaata teda vend on. Midagi aru ei saa. Tule päikese kätte ka. Ma ei saa tulla. Miks ei saa? Ma meid poolik. Tavai. Tähem päevitama. Ma ei saa. Õgusime suhel, miks ei saa? Ma ei saa minna praegu mees. Mis värk on? Ma ei saa minna, saad aru. Palun vaata mulle näkku. Sa ei saa aru või? Meik poleli või? Sa ei saa aru sellest või? Ma ei saa minna. Aga pole hullu. Ma ei saa, pane uks kinni. Me oleme maa kohas. Pane uks kinni! Mul on hea meel näha, et Bert on ohjad enda kätte võtnud ja nüüd aitab teisi. Nüüd? Ta on viimast 4 osa seda teinud. Ei, ma ei tea, kuidas kättekõrdustega on. Ei, palun, ei, siin on muru kamerad. Jah, siin on muru märis. Meil on, tuletan ikkagi endiselt meelde, et meil ei ole trenn, vaid meil on hommikuvõimlemineks. Me võimleme, mitte me ei tee trenni. Võimlemine on see, et sa teed seda. Puhtame varbaid, Võimlemine on multifunktsionaalne. Kust me alustame? Teppo tuleb õpetama. Pertti, kuidas käib hommiku võimlemine? Ta tegi natuke ka siis, et istus maha. Koskane ammu väsinud. Train! Bro. Nope. Miks te nagu mõisete? Miks te nagu... Ma ei tea, tulge näidake ise või midagi. Ma ei tea lihtsalt see, kuidagi ma tunnen, et siin võiks olla rohkem nagu toetust nagu kõigi poolt. See on nagu probleem, miks sass teil ei ole seal ühtegi konkreetset alfat, kes ütleks teile, et jää vait ja hakka tegema. Teil on seal kõik üksised nokitsed oma ettevaikselt ja keegi näitab midagi ette, siis tal ja kellelegi ei meeldi, siis sellel inimesel või nendel inimestel lastakse jonneid. Lihtne. Võibust, ma tean, ma täna üldse nagu ei fiidi mitte midagi. Ma nagu reas, et nagu tahan ära juba siit. Kuna ma ei taha olla nagu inimestega koos, ma ei tõesti jaksa enam. Ma nagu... Sa näed seda juba 4. episood on ja see laul, siis kõik on mingi... No lähme siis. Mul on tegelikult lihtsalt ainult üks küsimus. Mis on halvasti? Ma saaks aru, kui sa pead iga päev endale kuradima metsa. Nagu reaalselt. Mina otsi ise süüa. Tooraineid nagu. Sul on kõik asjad olemas päevita. Tee vahepeal lõbuseid ülesande, mis sulle Sydney annab. Ma arvan, lihtsalt ongi see, et see üks punt on nagu see punt, kes nagu lihtsalt lambist vinguvad ja panevad taga ja see ongi lihtsalt see, et sa mingi perse, ma ei viit, nagu miks ma pean see üks asjaga, ma ei tulnud siia, et nagu, et minu üle nagu naerdakse, vaata. See on kõik on peer... Mustemaid töid olete juba teinud ja naeg romantikaks ja glamuuriks. Täna õpite tantsima valssi ja rumbat. Juhised on
Unstyle raamatus, kasutage kassette. Mis ei see Unstyle raamatus või? Unstyle on see legendaarne vend, kes teab, see teab. Ja kohtunikel palun hinded anda. Unstyle üks. Ma saad aru, nendel ei ole, nendel ei toodud ikkagi seda tantsuõpetajat. Et no, õpik. Loe raamatus, kuidas tantsitakse. Ma peaks selle raamatu kapsaks lugema, no, et saaks aru, kuidas liikuma peaks. Ma ei, see, hei, sina ei saaks, sina ei saaks mitte midagi aru, see oleks täiesti GG selline. Esiteks õige lugu tuleb välja kirida kassettidelt, mida noored pole kunagi näinudki. Nii. Võid ju mind välja kerida. Kuidas sa tahad tegema? Ma ei julge tõmmata, ma kardab, et on karbi kait. Ah, never mind. Blond. Kes sina oled? Ei ta tea, kes sina Matti oled. Nuur. Sa ei tea, kes on Matti Nuude või? Kõiks ma peaks sõmaks ta on. Ta on jumala bängeri. Kuidas sa selle lahti said? Kaata, kaata. Kas ma siis teen? Mina pidin see blond siin olema. Pärit, come on. Kuidas aga leida kassetilt õige laul? Midagi ma siit kerisin ja see läheks sirgeks. Tegelikult see käib nagu äkki sisse. Ja siis saame oodata. Ma ei suuda uskuda, et ma vaatan seda praegu. Praegu sel hetkel ma tunnen, et ma vist olen juba nagu vanuses. Okei, okay, ma sain 27 ka juba. aga tavaliselt on nagu meid alati noritud, et kurjad taitikad. Te saa mitte midagi aru. Ja ma vaatan seda praegu suurte silmadega. Nagu nad reaastaks selle kasseti võtnud ja sealt seest neid hakkad tõmbama. Tõmbad lindi välja. Tõmbad välja. Hakkad vaatama seda, vaata vastu valgust. See on reaalne. See on päriselt. No just nüüd me peame kerima seda ja, jah. Seda... See ju kerib siis masina sees ka kogu aeg. Mina heidan, ma kerin seda, mis... Midagi ma kerin sen. No, aga otsa, kuhu sa pead kerima ka. Kus sul oli siuke paper? Sa ei saa ju hakata kerima lihtsalt. kas see kassett hakkab ise enesest mängima või mida nad loodavad? See ei ole, kas see päriselt, ta hoiab kassetti käes. Hakkabki mängima ja, kohe, kohe hakkab mängima. Mati Nuude hakkab huugama kohe. Loogiliselt võttes see läheb siia ja siis ta kerib seda siit siia. Sa ei tea, kas ta on lõpukeritud või mitte. On näha, on ju. Idee, et kassetti võiks menetleda makiga, süttib visa. Ma näen mingi. See ei ole võimalik. Kala! Imagine kunagi kuulati albumid niimoodi. Imagine. Imagine. Imagine kunagi on Spotify'd. Crazy, iTunes ei olnud. Oh, mida? Wow, bro. Oli küll. Aga see, kas tõest on nii suur oheve? Mina olen 96 siin, et sa 97. Nad on siin siis mis 2003. Kas tõesti siis juba tol ajal neid kassette ei olnud? Kas üksed makke? Minu arust oli küll. Või siis mängis, on. RuneScape. Või siis me põikleme lihtsalt nii sellel vastu, et me olemegi, peame lihtsalt tunnistama, et me olemegi lihtsalt vanad juba. Ma ei taha olla Ei tahaks noor olla või? Ei tahaks küll. Tuleb sa vastu võtta. Perse küll. Järjekordne kaks. Kõik, kes te olete 26-aastased, 7-aastased, 8-aastased. Teel on läbi. Teel on kõik, noh. Ja sealt edasi ma hakka rääkima. Tantsi nii, see viies hetkel. Ja tantsi nii, see viies. Seitsi inglit on kõige viimane. Siis jah. Me ennast kerisime seda siis. Kuskas kerisid selle näpuga kõik perse juba seal, nii et see oli nagu midagi... See. Tead, see üldse töötab sul seal. Kuulegi järgmine kord, kui me läheme kuskile, siis võtame siukse maki kaasa ja paneme kassetti suugama. Mul on ju kodus olemas isegi. Ma ei ole kunagi tantsinud. Et... Päriselt? Ja... Koolis ka mitte, et teil ei olnud tundides? Ei, ei ole olnud. Ühtegi tantsimistundi. Okei, okay. No igas see paned ühe käsi, jah. Ma ei mäleta, kus on vasak või parem. Ette, kõrvale, kokku. Tegin vana jalaga. Oota. Olime pead erasin, mis aga... Pohku, tantsime läbi seina, suva. Voodist läbi, igal poolt läbi. Sa oled, ma arvan, Sassiga suht samas paadis. Ei ole. Sa ei saaks mitte sittagi aru. Tavai, teeme valdi samma. Ja üks, kaks, kaks. Mida sa teed? Juhi! Valdi samm! Juhi! Sina, ma juhi! Üks, kaks, kaks. Sina, mida sa teed? Üks, kaks, kolm. Ma avad! Ma avad! Üks, kaks, kolm. Üks, kaks. Üks, kaks. Lõpnud palil käin päega. Nägite, kuidas tuli? Kokapoiss Teppo tegutseb kokatöö kõrvalt klubides ka track queenina. Ja võiks arvata, et tants on tema ala. Aga võta näppust, nii see ei käi. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Mille sulle meeldinud on kogu see asi, mis siin toimub? Minu jaoks on meeldis negatiivne olnud, kui sa nagu
kõige kas, kas need on nagu rahvatantsu liigutus? Ma just tahtsin mäleda. Kas rahvatantsu liigutus? Liigutud persed väiksed ajal. Ma nagu kardan rääkida, aga ma ei tea. Ta on kas päriselt hea inimene või sa nagu juhkult manipuleerid, nagu ta on pigem see teine pool. Kevin hakkab vaikselt törnima Tepo peale või? Ja hakkab tiime vahetama. Jaa, jaa, jaa. Ei, tiimid ei vaheta. Tiimid on oma vahetatud. Metsamaija veereb meeli erutav kuhi värvilisi retroriideid. Nüüd tuleb mängu panna ka fantaasia ja hea maitse, et oma partner piduõhtuks ära sättida. Oot, see on mingi tulnukas on läinud läbi. Mõtle koha omani, tuleb koju ja vaatab lihtsalt. TV3. Meil on probleem. Bonjour! Je m'appelle Tepo. Je m'appelle Koška. Je m'appelle Kevo. And we are French. Sa võid siin mulle ära see kleidi ja püksid või? Mis asja nagu? See on polnud paremad. Väga hea tõrge. Kelvin on mingi minu type end viib naisele. Kuule näed, teksa püksid ja kleit on siin. Pane need korraga selge. Palun! Jumala nice! Väga aus! Ilus oled! Super! Selgub, et nii nagu kassettmakk, on ka lipsusõlme tegemise oskus jäänud aegade hämarusse. Pane lihtsalt kudagi siis nii, kuidas sa saad. Nagu. Ja mis pane mingit moodi. Sorry, ema! Mis asja see melomaan on praegu? Mis asja see on? Mis asja? Kas me vaatame siit niga erinevate videopilti hetkel või? Tegel mulle keegi ütles, et ära mõnita. Koska ütles ära mõnita. Ja kui Koska ütleb ära mõnita, siis on ikka nagu... Seda teab, et see on lappes. Tuli juurde kaunis neiu. Kindlasti olen tantsinud varem, aga mul lihtsalt niimoodi tantsimisega on natukene keeruline, et ma nagu pigem nagu ei tantsiks üldse. Sass hangub aga peaaegu täielikult ära. Tavaliselt ma siiski pidutult tantsin. Kui on mingi väga hea lugu, siis ma panen väga hullu ikka, et seega tagasi mõnest ei hoia. No on jah, hullu paneb. Ja ka saad aru, Andrei, mina võin seda kommenteerida seda tantsimist. Ma tean, et ma ise ei oska väga hästi tantsida. Yeah. Aga, no perse. No perse, ma ütlen. Kukud. Ma tulen hollist koju niimoodi võib-olla. See on isegi liiga sirgelt. Crazy Frog on jää, see on alati paneb peo käima lihtsalt. Kuid Crazy Frog ei tule ja peab Matti nuudega läbi ajama. Nägid perse kvalb. Nägid Pertti seal istus sellest tooli peale. Valts läheb aga juba paremini. Sofi istus üksi diivanil. Tegelikult Pert peaks nagu see, et kuuled. No see on Perdi töö. Kuule Koška, puhka jalge korraks. Mida? Tipu ja ma närvin. Nagu, ta oli mingi fantaasia, ta on nagu, vahe teiks kaamerate jaoks mingi ära puutu mind nagu niimoodi. Väga häirib. Ära puutu mind mulle mitu korda väelnud. Näid järgmõrd, kui te näete. Palun tehke ma kaebus 112. Kas Tepo hakkas ahistama Kevinit? Oh my god, no! Aga see on ju päris varm asi, mida öelda, et helistage 112. Väga tugev. Tepo hoidis natuke jalgadega Kevinit kinni. Kevin läks natuke eemale ja Tepo näitas talle, et istu siia. Tepo ahistas Kevinit! Aidake! Kas sa võid sassi riidesse? Jaa. Sa meelega ainult talle need riidad. Mis mõttes?
Sõnses? Ta nägi välja nagu segu hipist ja mingi külajoodikust. No kui sa nii ütled? Kui sa nii ütled, nagu see fucking nii oligi. Nagu... Aga ei, vaata, aga nüüd näed, Kevin on mingi, et näed, miks sa millised praegu? Ja sa solvad minu moe maitset või? Come on, slay, no. See ei ole slay. Siin on pingeliseks. Jaa, ja see punt või see ühine punt, kes algus oli teisel korrusel, hakkab vaikselt hakkab lagunema. Aga nüüd tuleb siiski ära valida ka selle saate parim. Meil on ühte nime kolm korda ja selle episoodi kõige parem kaaslane on selgunud. See kord kõige parem kaaslane on... Teppo, palju õnne! Teppo on kindel valik. Vali Teppo ja nälgase pere siin ei jää. No, mina tahaks minna lombaid vaatama. Mina võtaks kaasa Koška. Esimene uus paar on Johanna ja Koška. Ja Teppo, sinu toakaaslane on Sass. Uff, kus hakkab juhtuma nüüd? Saad aru, ta loeb need ette. Nagu meil oleks mingisugused Eurovisiooni võitjad kohe või kohe, kes saab presidendiks kohe. Saad aru, kohe juhtub maailmas, hakkavad asjad juhtuma. Kujuta ette nüüd, siin nii oleks, ütleb selle ära. Ja Teppo, sinu järgmine toakaaslane on... Ja Kevin, sina oled koos Kelviniga. Ja Sofi, sina oled koos Ingridiga. Ossa, neid on ikka päris palju siin ju. Tõvata, nad on nagu gruppides, nagu meie. See saaks kellegi nõuvasti. Kui siit on gruppides, nagu meie. Ja järgmiseks elus, kellena sa sündiksid? Ma arvan, et koerana. Oh, you dog. Vana peni selline. Ajad palli taga, jah. Ajad palja taga. Taks nagu toidukullerit südames. Taks suusid. Jaa, aga toidukullerit. Jaa, no jah. Ma pole päris, et ma ei mäleta, millal ma nii kaua olin ilma kullerit. Siis saaks küll kuhu täis. Siis oli tellitoit. Järgmises saates tutvuvad noored veelgi süngemate 20. Sajandi võngetega. My brain. See on tehtud. See on üle elatud peaaegu napilt. Ei ole. Ei ole. Aga siin on veel, aga... Aga... Ma ei oska kommenteerida. Ootage, kui see nüüd oli saaselt kaks episoodi nädalas. On karm. Palun, see episode oli küll 7000 likei väärt. Ma ei ole nõus enam, et ma peaks nagu siukses olekus olema, saad aru? Ma lihtsalt, sa tõmbad eluvaimu välja, sa tõmbad. Ma peaks saadetama, ma peaks olema, oh äge, kurad, tore! Tehaks asju, elame kaasa. Sa lihtsalt vaatad, kuidas mingi vend kerib kassetti ja arvab, et see tõra läheb ise käima veel niimoodi. See on okei, või? Kassett hakkab laulma lihtsalt, 7000 like. Please, tuleb, siis teeme teile kaks korda nädalas. Kui sul see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et sa järgimist. Pidad maha ei magaks, aga seni olge tublid. Tšau paka. Tšau, tšau. Привет, Андрей. Привет, Андрей.